Isebe lezempilo kwiphondo laseNtshona Koloni lilumkise abasebenzi kweli sebe ukuba bahlale bevundlile nanjengoko beliqela abasebenzi bezempilo abosuleleka intsholongwane yekhorona emsebenzini, nangona kuthathwe amanyathelo okuqinisekisa ukhuseleko. Eli sebe lithi ngabasebenzi bezempilo abayi-239 abafunyaniswe benale ntsholongwane kwaye bathathu abaswelekileyo. Abasebenzi becandelo lezempilo bothulela umnqwazi njengamagorha omlo nentsholongwane yekhorona, kodwa nabo bangosuleleka. Isebe lezempilo kwiphondo leNtshona Koloni lithi abasebenzi beli candelo libanika ingqwalasela emandla njengokutofelwa iflu nokuba bafumane impahla yokuzikhusela. Naxa loo manyathelo ethatyathwa, kodwa baninzi abosulelekayo. Omnye wabasebenzi kwisibhedlele Groote Schuur nobuyela emsebenzini emva kunyangelwa le ntsholongwane uthi ngoku uyaqonda ukuba ebengazikhuseli ngokwaneleyo. At that time I were wearing protective clothing, the apron, the mask and gloves. But that was only while transporting patients, but not all the time. So I don't think I was careful enough because on tea time, lunch time, when I'm in the porter station, I didn't wear my PPE, only when I was transporting the patients within the hospital. Umongikazi kwisibhedlele iTygerberg uthi naye ubuyele emsebenzini emva kokunyangelwa intsholongwane. I was also fearful. Fear is a normal thing. But we made a pledge. Umphathiswa wezempilo ephondweni noMafrench Mbombo uthi bayagxizelela ukubaluleka kokuzikhusela ukuze abasebenzi bakwazi ukunikeza inkonzo engenakhwiniba. That is why, as a department, we put measures in place like prioritizing them from the flu vaccine, ensuring that they get sufficient personal protective equipment according to risk exposure, providing protocols and guidelines on how to practice safely, and also to ensure that we reduce the traffic of people that go and visit our health facilities so that we can protect our health workers. Isebe lezempilo lithi ngamalinge okuzimisela afana nawaba basebenzi basezibhedlele abangathandabuziyo xa bebizwa ukuba babuyele enkomeni aza kunceda ukulwa nale ntsholongwane. Thandiswa Mawu weendaba ze-SABC eKapa.